Ede aji la khobor tu le janai di ase. Poila ase, Nagaland Olympic Association aro tai laga Vice President K Kiurita majote kuntu ajikali charcha jai ase. Etu tu le continuously etu nishina jai ase. Poila kina shuru hoise bole, tai la Vice President K Kiurita tu le koise, claim kurise ki Nagaland Olympic Association te tu le poisa laga hobi aro alag alag decisions making la tu le transparency nai. Ekjon manu nahole kunba manu para hi decisions loi ase aro alag members khan tu le andhera te rakhi di ase eneka koise. Etu piche te NOA khan para tu le jawab dise ki tai para kuntu koa ase etu sob tu le etu law hisab te nahole ki kuribole lagi ase etu hisab te kurise ena koise. To aro bi tai para tu le NOA la Vice President para tu le hudi ase, etu association khan para jawab dia piche te hudi ase ki kiman bar since 2018 para aji tak annual general meetings khan nishina luise, nahole etu general assembly nishina executive council laga committee laga ki ki laga hoile bi meetings tu le kiman bar luise, etu kobi koina etu tai para tu le mangi ase. Etu NOA khan para tu le claim kurise decisions lua tu koa nishina executive council laga meeting te decisions luise eneka koise. Etu nimite tai para tu le koa ase, ketia meeting luise etu laga meeting minutes tu le sabole mon jai ase na ase, kun khan present thakise aro ki laga issues opor te kotha kurise aro ki laga decisions luise etu sabole mon ase na ase. Tai para etu bi demand kuri ase ki etu ketia etu nishina registered chartered accountant para loi kena audit kuri bole laga tu hole decisions luise, ketia meeting luise aro etu ketia hoise, etu bi tai para tu le sabole mon jai ase na ase. Tai para koa ase etu till December 2020 tak tu le tai thaki kena atam te eku ekta single audit bi lua nai ena koa ase aro reasons tu le association khan para bhal para jane ena koa ase. NAGAHO para tu le sob political groups including civil society organizations khan logote koa ase ki ekjon ekjon online te para target kura ba jur kura laga, ekjon ekjon naam koa ba jur kura laga, etu khan tu le nakuribi, avoid kuribi ena ase. Instead kiba problems thakise koile eki logote bohibi, meeting lubi aro differences thakila mon namila laga nahole ki problem ase etu tu khotom kuri dibi eneka koi ase. Tai khan para tu le koa ase ki Naga political solution tu le lasting peace Naga homeland nimite teri laga bhal laga hobo lage eneka koi ase. Etu karne etu nishina group banai kena, tribalism banai kena, nahole region banai kena ja para tu le etu para deri jabo, etu deri jabole nahoi, nahole future laga bhal nahoi ena koa ase. Etu karne sob manu laga ekta bhabana, ekta rasta hisab te kam tu kuribo lage, nahole ekjon laga bhalai nimite, ekta group laga, ekta tribe laga etu nishina bhalai nimite nabhabibo lage eneka koi ase. Tar mane tu le Naga manu sob logote appeal kuri ase ki negativity, biya bhabana thakia laga etu khan sob tu le phelai kena etu positive te para eki logo mili kena eke jabole la tu focus kuribole nimite koa ase. Moikhan Nagaland laga poila four lane rasta National Highway 29 Dimapur aro Chumukedima majote kuntu banai na khotom kurise. Etu four lane rasta bana para tu le traffic jam hola tu le bishi halka kuri thakibo pari ase. Hoile bi accident hua laga tu le bishi uthi ase na ase etu rasta bana piche te, aro etu bishi concern laga ekta mon chinta laga ase na koi ase. The Deputy Commissioner of Police Crime laga Bharat Lakshman Markat para tu le Eastern Mirror logote koise ena koa ase ki at least 1st of July para 11th of July majote ekla para bi etu laga stretch etu Chumukedima aro Dimapur majote ekla para satjon manu murise na ase. Etu tu hoile apni khan jani ase aro repeat nakuribo, kote para kina kurina murise. Aro June mohina te bi 36 road accidents khan tu hoile report hoise na ase. Dimapur, Chumukedima aro Niuland district majote para hi eneka koi ase. Aro tate bi manu tu muri na ase. DCP crime para tu hoile koise na ase, etu four lane te gari gira tu hoile U-turns lua time te aro wrong lane te etu ulta laga rasta te over speed bera, etu para hi accident tu hoile hoi ase eneka koi ase. Nonsense confidence wala etu bi alag reason ase na ase accident hola tu hoile. Bishi drivers khan para tu hoile etu wrong lane te koa nishina ulta rasta te bishi speed para cholai ase eneka koi ase. Aro tar para koise koa ase ki moikhan Nagaland te tu hoile speed limit kura tu hoile eku matlab nai koa ase. Etu para eku modot nakore ena ase. Kile mane speed limit tu koina ase, hoile bi gari bhitor te kiman speed para berai ase etu check kuribole laga tu hoile modern technologies tu hoile nai. Gari la speed check kurina detect kuribole. Etu karne etu eku matlab nai ena koa ase. Aro auto rickshaw khan nishina tu hoile accident hua laga te bishi kamti dikhibole pari ase na ase. Two wheeler laga etu duita thing thakila bishi accident hoi ase ena koi ase. Manipur te 10 crore laga dam nishina drugs tu hoile seize kurishe na ase aro ekjon manu ke bi dhurishe na ase. Ajikali bishi countries te barish kurina flood hoi ase, mati giri ase, hoile bi kunba jaga te bishi gorom hoi ase aro kunba jaga te bishi jungu la jui ulai ase. Etu bi bishi extreme heat wave gorom hua nimite. South Western France te bi 1700 hectares nishina jungu la jui pra jungle tu hoile jolai kena phelaishe eneka hoi ase. Tate bi bishi bia pra jui jolai ase eneka ase. Finance Minister Nirmala Sitharaman pra tu hoile NASA laga Webb telescope pra etu pictures noksa khicha laga retweet kura piche te Congress laga spokesperson pra tu hoile koa ase ki etu Finance Minister tu hoile Uranus aro Pluto te hi bishi interested ase. Inflation etu mehngai India te uthia laga etu laga bishi khita bole na hoina, na hoile etu ke gumti kuri dibole bishi khita bole na hoina, ulta etu alag planet te kuntu Uranus aro Pluto thaki ase, etu khan te interest ase eneka criticize kuri ase. Aro Delhi la airport te pra Indian couples maiki mota pra tu hoile 45 handguns tu hoile etu short pistol khan tu hoile lui kena ahi kena ase na ase. Vietnam te pra 22 lakh laga dam nishina. Etu tai jon ke bi dhurishe aro seize kurishe na ase. Etu laga age te tai jon pra tu hoile 25 pieces ani kena ase na ase Vietnam te pra aro 12 lakh laga nishina dam thakishe na ase etu tu. Ekbar tu anibo parishe, etu karne duibar ola ane time te tu tai jon tu dhurishe na ase. Bia kam galat kam kura te eneka ase. Ekbar parile bi duibar tinbar kita bi jabole naparibo, dhuribole ase. Etu karne ena te dur thakibole zarurat ase. Ukraine te pra ghurai kena aha laga Indian laga medical students khan pra tu hoile Odisha te jabole protest kuri ase na ase. Tai la future tu hoile etia bishi khatara te ase. Etu karne tai pra tu hoile koa ase, tai pra alag eku demand kura na hoi. Hoile bi government laga te hobi, na hoile private laga te hobi, tai ke admission kuribole dibi na ase. Indian medical universities khan te admission kuribole moka dibi na koi ase. Etu khan tu koa nishina war kura nimite ahi jaise aro jabole napare na ase. Etu khan pra koa ase. Sea laga halat tu bishi bia ase. Etu kha laga bi short ase. Etia use kura laga aro petrol, diesel khan nishina nai. Aro dawai khan bi nai. Etu karne doctors khan pra tu hoile koa ase ki bemar na hobi na hoile accident khan ke involve na kuribi na ase, which means gari jolabole bi chances bishi komti ase, tel na thake nimite hoile bi bishi huishe kuribi, bemar hoishe koile dawai dibole na paribo ena ase. Aro etia tu hoile tai khan choose kuri ase ena ase ki bishi manu bemar manu hoishe koile dawai tu short ase, tu kun bishi bia ase etu ke dibole lage, etu nishina laga bi decisions lobole lagi ase aro age te tu hoile lobole he lagibo ena tai pra tu koa ase. Chinese scientist khan pra tu hoile robot fish banaishe na ase. Robot laga etu machi tu hoile banaishe na ase. Kun pra tu hoile microplastics, choto choto etu plastics khan tu hoile khai dibole pare laga ase na ase. Etia tu hoile tai khan etu banai kena sala hi ase na ase. Etu initial stage te ase na ase. Hoile bi tai pra biswas ase na ase etu bana khan pra tu hoile ki aha laga sal khan te tu hoile thik etu tai khan bhabana nishina kam parishe koile pani khan te, oceans khan te etu microplastics khan choto choto pani bhitor te thake tu hoile etu pra kha khotom kuri dibo eneka koi ase. Etu tu hoile bishi kopal bia hola ase. Etu nishina laga incident tu hoile moikhan Nagaland te bi bishi hua laga huni thaki. Halaki morai dia la tu hoile nahune. Hoile bi mari dia la etu nishina tu hoile recently bi moikhan khobor bishi paishe. Tu hoile Pakistan laga Lahore te 10 sal laga mota bacha kun tu hoile domestic help etu ghor te kun tu moikhan poisa dina kam kuribole diye. Etu nishina manu ke tu hoile fridge te pra malik ke nahudi kena fruits tinga khan nishina kha laga rakhia tu etu khua pra bishi bia pra mari mari kena muribole di kena ase eneka koa ase ghor malik pra. Haiti kunu tu hoile Caribbean laga ekta country ase. Tate bi civil war kura nimite bishi public khan tu hoile dukh paina thaki ase. Aro ja sal tu hoile earthquake bi bishi khatarnak lai na bishi manu murishe. Moi apni ke lagatar update dina ahishe utu la opor te bi. Tate tu hoile aro bi gangs khan majo te war kuri ase na ase. Bishi manu murishe aro bishi manu chupa kena khala bi nathaki na bohi ase eneka koi ase. Sri Lankan president tu hoile tai laga maiki loi kena Maldives te etu polai jai kena ase na ase. Etu piche te state of emergency declared kuri dishe eneka koi ase. Moi apni ke ekta Imkong TV church te aji bi video ekta dekhai dishe. Tate bi tu tai aro tai la khanda manu khan tu hoile Dubai te bolabole koshish kurila tu airport te pra jabole nadina bon kuri dishe ena koishe. Hoile bi aji tu hoile aro Maldives te polai jai na ase na ase. Etu polai jai piche te India pra madad kurina ase, tai la president tu hoile etu polai jai dibole nimite ena koa piche te India pra tu hoile jawab di ase. Etu India laga embassy pra Sri Lanka laga misha ase, tai pra tu hoile eku madad dia nai na koi ase. Aro dunia laga sobse thun manu Elon Musk pra tu hoile koa nishina Twitter tu hoile $44 billion pra kinibo koina tai etu nai kinibo koi dishe. Kile mane tai pra bhabana nishina na hoile tai pra ki mangishe etu nadia nimite, satisfied nathakia nimite eneka koishe. Etu piche te etu Twitter para tu hoile tai logote sue kurishe ena ase. Yani legal fine impose kura la koa ase. Ena kura tu hoile tai para tu jawab dina koa ase ki etu tu hoile hanchibole mon laga ase eneka. Etu Twitter para tai logote sue kura tu hanchibole mon laga ase eneka tai para tu Twitter te jawab di ase. Aji la khobor iman thakishe. Apni video tu khushi paishe like, share kuribi aro notun manu ase koile subscribe kurina bell icon dabai rakhibole na pahoribi. Moi apni ke next episode te log kuribo. Till then, apni sob stay strong, stay safe, pray for the world. Koknalem.